Why, my brother, thank you very much. Abaraka baake, niŋ baala. I ye a loŋ, ɲiŋ moolu, nte ka a muta fallonbaliyaa le ti. Because of hadamadiŋolu mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko ite mu UDP nkoo le ti. Then UDP le ka tooɲaa fo, itelu faŋolu ɲanta a loŋ na ko i be faniyaa le kaŋ. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko i mu UDP nkoo le ti. Woto itelu le be faniyaa kaŋ, UDP le be tooɲaa kaŋ. Niŋ i mu tooɲaa ti, bankoo bee ɲanta a loŋ na bii ko UDP le be tooɲaa kaŋ. Kaatu i ye moo wo moo be NPP le kono. N ko, a maŋ meŋ, n be a fo a moyi kaŋ i la koteke. I be a fo kaŋ ko Bintu Banta Kamara. I ko wo fanaŋ lafita taa UDP le. Biriŋ a funtita a ye tooɲaa fo tiɲaa waafi kuwo la doroŋ, i ko a fanaŋ lafita taa UDP le. Ŋa a moyi i be wo fanaŋ fo la. Fafaŋ ko ka a fo i ye ko, ali kana n na audio break de. Ali kana n na audio break. N lafita tooɲaa fo la bii. I ko a fanaŋ lafita taa la UDP. Moo wo moo lafita tooɲaa fo doroŋ, i ko i lafita taa la UDP le. Moo wo moo ye tooɲaa fo doroŋ, i ko i mu UDP nkoo le. Moo wo moo lafita faniyaa doroŋ, i ko ite mu NPP le. Moo wo moo ka nendiro ke bii, i ko ite mu NPP le. Niŋ i ye UDP nkoo neŋ, ite mu NPP nkoo le ti. Wo maŋ ke nendiri ti. Niŋ i be NPP nkoo la forum wo forum kaŋ bii, i ye forumoo yele, i ka a fo jee ko, President Barrow la general. I be jaŋ, i tuloo be n na le. I ɲoŋ naafikoo, a maŋ soto. I ɲoŋ naafiki maŋ soto. Niŋ i ye tooɲaa fo jee doroŋ, i ka i la audio delete le. I ka i bee kuu le. Haa. Niŋ i ye tooɲaa fo, i ye audio send jee, i ka i kuu le. I ɲoŋ naafikoo maŋ soto. Wallahi. I ka i la audio kuu le. A ɲoŋ naafikiyaa te keeriŋ. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko ite mu UDP nkoo le ti. Moo wo moo ye a doo daa bula tooɲaa kaŋ doroŋ, i ko ite mu UDP nkoo le ti. Haa? Then, ali ɲanta a loŋ na ko ɲinnu maŋ pare tooɲaa la. Ɲinnu buka soŋ tooɲaa la. N ko ali ye a moyi i ka meŋ fo Bai Sankare forumolu kaŋ ɲaa la. I ka i nukundi a ma le, i ka a fo Bai Sankare faŋo ye jaŋ de. I ko Bai Sankare fanaŋ duŋ de, a fanaŋ lafita taa la UDP saayiŋ. I be wo le fo kaŋ Bai Sankare. Bari i buka a fo a la forumoo kaŋ jaŋ de, bari i be jaŋ, itelu faŋolu be jaŋ. I tuloo be ɲiŋ kumoo la. Ko Bai Sankare mu nendirilaa le ti, Bai Sankare fanaŋ lafita taa UDP le koteke. A lafita muru la UDP le koteke. I be wo le fo kaŋ Bai Sankare dulaa to taari. I faŋolu tuloo be n na jaŋ. I tuloo be n na jaŋ. I be jaŋ meŋ ne. A ɲoŋ naafikiyaa maŋ soto. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko ite mu UDP nkoo le ti. Then UDP le be tooɲaa kaŋ. UDP le mu tooɲaa patiyoo ti. Niŋ a tara wo ɲaa le mu, UDP le mu tooɲaa patiyoo ti. I ye a loŋ itelu maŋ a loŋ ne meŋ ne. Itelu faŋolu le be UDP ke kaŋ tooɲaa patiyoo ti ka tambi moo bee la. Kaatu moo wo moo ye tooɲaa fo doroŋ, i ka a fo wo mu UDP nkoo le ti. Then itelu le be tooɲaa moolu bee samba kaŋ UDP. I be meŋ samba kaŋ NPP, a be wuliyaa moo. A be wuloo. Haa, Mamadou Sabally ɲolu be wuloo. Mamadou Sabally ye kumoo meŋ fo a be wuliyaa. A koyita moolu ma bii ko Mamadou Sabally ye meŋ bee fo a be wuliyaa. Baawo wuliyaa, wuloo te tu noo la UDP. A ye wo le je, a taata NPP. Ɲiŋ mu tooɲaa ti, my friend. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Ali ka tooɲaa fo ɲoo ye. Ŋa paabi doo le diyaamoo moyi jaŋ ko kunu UDP nkoolu ka meŋ fo Mamadou Sabally ma ko a karanta le. Bari a ye kuma doo landi jee ko, n ko Mamadou Sabally ɲoŋo maŋ soto karaŋo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani, n maŋ wo fo. Ibun Adama doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i la londoo fintita. Doo bi jee a la londoo warata baake, bari a be deyiriŋ, a be siiriŋ, a maŋ finti. Puru a ye a faŋ yita moolu la ko nte mu miŋ ti. Wo moolu fanaŋ be UDP le hani saayiŋ, wo moolu be NPP le hani saayiŋ. A maŋ ke ko Mamadou Sabally le ye wolu noo. Fo ŋa kumoolu bondi ɲoo kono. Mamadou Sabally maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si a fo Ala ye ate niiboo feŋ ne la, a maŋ jonkoteŋ niiboo meŋ na. Hani wo fanaŋ ti jee. Moo wo moo niŋ a tarata a be UDP, UDP nkoolu ka a muta le. I ye a ke baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo ti, i ye a seewondi a faŋ na, i ye loo a fee, i ye a faasaa, faasaaroo danta daameŋ. Bari Mamadou Sabally ye kuwo doo ke, wo tumoo a be UDP, n muɲata a kaŋ ne, n sabarita a kaŋ, ko niŋ a mu kiliŋ ne ti. Bari niŋ a fintita jee, meŋ niŋ jusoolu maŋ a noo, wolu si a senkaŋ noo le ko Mamadou Sabally ye ɲiŋ ne ke. A be UDP waatoo meŋ na. Fo ŋa kumoolu understand. Bari niŋ n be diyaamu la, ali n kana ɲoo neŋ. Kana i faŋ forcer i ye junuboo taa feŋ na meŋ ye a loŋ ko yawmal kiyaama, wo le be i dundi jahannamoo kono. Ali ŋa n hakkiloo tu ko ntolu le taa mu ɲiŋ Gambia bankoo ti. N baadiŋ Gambiyanoolu. Ko Mamadou Sabally niŋ Abubacarr Jawara nene ye kumandi Masjidil Bilad le, puru i ye sii, i ye kacaa, Sarakuloo meŋ be diyaamoo kaŋ, a ko a be sondiŋ ko Mamadu Sabally le maŋ a kee kuu, puru a ye Abubacarr Jawara apologize, Badibunkoolu niŋ Sarakuloolu, i bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Dankutoo be Sarakuloolu niŋ Badibunkoolu teema le. Tooɲaa lem. A dunta ɲaamiŋ, nte te feŋ fo noo la. A sotota ɲaadii, nte feŋ fo noo la. Woto miŋ ye a tinna Abubacarr Jawara a maŋ sabari noo wo la. Wallahi, n doo fara seneŋ na ka. A ɲaa moxo wo moxo Abubacarr Jawara la maaremoolu ye i bee kita. Kunu la digaamu Abubacarr Jawara daŋandi de. Hey, ke digaamu tokono. Sere tana nambaga ke digaamu mugu de. Wo daa toko kunu. Adamadiŋo niŋ i foota yaamarilaa baa la doroŋ, i kasaarata. Niŋ adamadiŋo meŋ ko balannaa le mu a ti a buka yaamaroo muta, a maŋ ke misilimoo ti. Fo ŋa wo ɲaamari, niŋ i ye a je ko itolu le keta adamadiŋo kono fisamantee ti. Moo fisamantewo ali kono, mennu ka ɲoo yaamari kuu kendoo la, i ka ɲoo fatandi kuu jawo fanaŋ la. Bari diyaamoo meŋ ye a loŋ ko a ka fo forumoo ɲiŋ to, i ye a miira nte a kacaa la baŋ, ŋa a juubee baŋ, ŋa ɲoo saba politikoo la bundaa la, bari n kana ɲoo neŋ, aniŋ n kana ɲoo kajafi. Moo wo moo niŋ a tara i ye nte kajafi le, i ye nte kajafi, i ye kuma fo meŋ maŋ ke n soŋ ti. Fo ite ye a miira yawmal kiyaama nte kiitii la baŋ? Fo Ala ye tiliŋo taamandi n teema. Niŋ i la kajafiroo siyaata nte la maafaŋo la, wo se i dundi noo jahannama le. Hani i ye n kajafi siiɲaa kiliŋ, a se i dundi noo jahannama le. Dukare, ali ŋa sabari, ɲiŋ bankoo ŋa a yuruwandi, ŋa a taamandi sila la meŋ ye a loŋ ko a be ntolu nafaa la, a be n diŋolu nafaa la. Bari bankoo ɲiŋ, wallahi, moo wo moo ye bankoo loŋ, ɲiŋ bankoo ŋaybeta le. Ɲiŋ bankoo ŋaybeta le. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bai Sangare Fans Club, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Yoo, n naata doroŋ puru ka n daa duŋ diyaamulaalu la diyaamoo to. Kumakaŋo meŋ be fooriŋ forumoo ɲiŋ to. Forumoo ɲiŋ na ɲoo saboo siyaata. A la ɲoo kamfandoo siyaata. A la ɲoo neŋo siyaata. Bari n lafita meŋ yitandi baadiŋolu la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia de, ntolu bee le taa mu Gambia ti, a maŋ jaaku le mu baŋ, papeelu le mu, sarakulee le mu baŋ, fula le mu, mandinka le mu, suruwaa le mu. Ntolu le denta ɲiŋ bankoo la. Moo koteŋ te bo la naŋ duniyaa kara koteŋ na, ka naa ɲiŋ bankoo tiiyaa, ka a yitandi ko atelu taa mu bankoo ti. Bari ntolu meŋ be bankoo kaŋ, banku diŋolu, wolu le taa mu bankoo ti. Bari kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i ka lamoyi forumoo ɲiŋ to, kumakaŋolu ka saŋara baake, kumakaŋolu ka dimiŋ, alifaalu ka ɲoo neŋ forumoo meŋ to. Ɲiŋ forumoo la alihaaloo ɲiŋ, n be daaniroo ke la puru ŋa a faliŋ. Ŋa a faliŋ hakkiloo la, ŋa a faliŋ aniŋ miira kendoo la, ŋa a faliŋ aniŋ dammaayaa la. Ko ntolu dammaalu lem. Gambia mu Gambia le ti. Gambia diŋo bee kaaɲanta. Bari niŋ i muruta i ye kuwolu kumakaŋolu lamoyi, i ye i miira, kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i ka fo aniŋ mennu fota. Ɲiŋ kumakaŋolu mu kuma le ti niŋ n sonta n se analyse noo le, ŋa a bee laa taabili kiliŋ. Mamadou Sabally, a tarata nuŋ APRC. A ye dookuwo ke jee fo Yaya Jammeh ye a bayi, ka a bondi a la dookuwo la. Yoo, m bi jee a tarata nuŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bankoo naata naa faliŋ 2016. N dunta marabulu kutamaa kono. Mamadou Sabally be deyiriŋ ne nuŋ. Bari a naata naa join UDP, ka UDP n diyaa taa, aduŋ ntolu UDP nkoolu, ŋa appreciate le, n sonta Mamadou Sabally la naa la. Bari Mamadou Sabally ka kumakaŋolu meŋ fo platformoo kaŋ, aniŋ meetiŋolu mennu ye a loŋ ko a ka i create, niŋ i ye i juubee, i difaata le, i fatata le. Niŋ a be a la political taamaŋo la, a be meeting soto la, moolu be a invite la. A ka a yitandi bankoo moolu la ko ɲiŋ mansakundaa maanoo i te a noo la. A ye wo yitandi dulaa jamaa le to de. Anduŋ a taata fo after state to, a ko ɲiŋ mansakundaa mu kereŋ kafoo ti. Moo maŋ a duŋ a daa, moo maŋ a kii puru a ye a fo. Mamadi Sabally le ye a fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Mamadi Sabally murumurunta bankoo kaŋ ne, ka futa dinkiraa jamaa to, ka moolu kacaaɲooyaa politikoo la. A fee ko wo luŋ UDP le beteyaata. A fee ko wo luŋ UDP le soobeyaata. A fee ko wo luŋ UDP le si bankoo mara noo. Moo maŋ a duŋ a daa, a faŋo ne ye a fo. Ate Mamadi Sabally wo le ko Abubakar Jawara, a ye kidoo dundi bankoo kaŋ, a maŋ taa niŋ luwaa la siloo la. Banku diŋolu ye a je ko yes, i ye kidoolu mennu muta, Abubakar Jawara taa le mu. Mansakundaa meŋ be siiriŋ, ŋa a kumandi le puru a ye wo meŋ taa mu wo kidoo ti, ka a yitandi ko kaari le taa mu, wo mansakundaa maŋ soŋ. I ye i dee a fee, moolu bulata a nooma ka a yitandi ko dorookoo meŋ dunta bankoo kaŋ, a dunta ɲaadii, ka a kisikisita, puru a ye loŋ, hani saa wo kuwo be deeriŋ ne a maŋ finti. So, niŋ Mamadi Sabally ye a yitandi ko Abubakar Jawara le taa mu wo kidoo ti, Mamadi Sabally le ye wo loŋ jee, wo niŋ UDP kuu maŋ ɲoo maa, wo maŋ ke UDP kuma ti. I maŋ a fo UDP political party, wo le ye a yitandi ko Mamadu Sabally UDP supporter, wo le ye a kumoo fo. M be kumoolu le bondi la ɲoo to, ŋa kumoolu loŋ.